pia dingin ah amah a ready hi zaw hi cih hoihtakin phawk ni. Tua manin ah upna lamah i picin zawh nadingin ah hanciam sawnsawn lai ni. Pilna lamah naupangte a tawm pen BA buaih ngah nadingin ah tup lianpi nei uh. Neihsa lamsate zuak ngam lah lo ding BA buaih. Tua leh mangvom mangkangte mah i tung zongin ah nasep silbawlnate pen kidaupai zaw deuh hi. A nuam kingah zaw deuh hi. Aircon sungah computer tawh nasepnate om zaw deuh ding hi. Tua ahih manin ah upna, pilna, tua ong letmatte leikhian khuan lo ding, sim takpi ding, ong takpi ding, hilh theih kik takpi ding, tua thupi hi. Tua ahih manin ah buaih letmatte a lei ziauziaute i sangin ah buaih mahmah ngah nadingin ah lai a sim tangtangte tua kisam hi hang cih thei ni. Tua ahih manin ah upna tawh pilna tawh i khua i tui puah leng mite in zong in ah lamdangsak khua kei ding hi. Tua ahih manin ah i biakinnte hoih hi, hoihtakin thu ngen pah ding. I sanginnte hoih hi, sangsiate in hoihtakin lai hong hilh un. Tua zong lungdamna thu tangkona mah hi. I pilnate naupangte piakhia ding cih tua kanah a manpha nasep om lo hi. Naupangte in ahi a na phone-te a ditdit, tu laitak phone-te paimang ziauziau phot lel ding. Phone tawh buai peuhmah lo ding. A kisap le a kisapna bang, phone a lalo bel amah Lai Siangtho khawng, la khawng, thu tuamtuam khawng bel a hoih tampi tak om hi. A tuate i kan nop le amah chengpai tawh pia ding. A tawntung zong kisam lo hi. Tua manin ah i khua i tui ah, Pakzang khua ah i pu i pate satsa amau ngimna om ding hi. Inn bangzah ciang pha ding, mi tua zah hi ding, nasep silbawl hanciam ding, gan khawihnate khawi le vulh teng tua ciang hi ding, na sem ding, silbawl ding, mi tua ciang pai zo ding. Ci-in ah amah tu laitak i khua i tuite ah Pasian thupha tawh gamdang zong kitung lel hi. Tuate zong hong etna tawh zong khantohna zong om hi. Nidang sang inn i lote zong hoihzaw hi, i biakinnte hoihzaw hi, i sanginnte hoihzaw hi. Tua ahih manin ah khangthakte in ah upna, Pasian i lungsim tawng sungah Pasian a phawk kinken. Lai Siangthote sim dingin ah mi tawh kinial ding ciang hi lo, i kha nuntakna a picin nadingin ah Lai Siangthote sim ding. Tua manin ah hih i labupite hoihtakin ah sa ding. Tua leh la sa leng i lungsim nosuak in ah, i nuntakna nosuak in ah, nasep silbawlna zong hong picing hi cih zong phawk ni. Tua manin ah i biakinnte ah upna picing i neih nadingin ah biakinn zat siam ding. I sanginnte ah pilna puitung i ngah nadingin ah, buaih i ngah zawh nadingin ah i khua sangte zat siam ding. Kei tua ka tun ciang cih hanciam un. Ko khoi tengah lawm Kam Sian Thang hong om hi, ko ka sei ka sang kahpih. Lai hanciam lua hi zen mah hi amah zong. Amah pen mi a pian a kidem simsim. Amah pen nai bang a ciang tu, nai bang za tho cihte amah a kikan simsim hi. Mite hanciam dan. Nidang lai ko lai bel cuisiat la om mel lo. Inah i pum i theih teng mah, i theih loh teng mah bel a kitang thei nawn lo hi inah. I theih sunsun tawh kan sawm a kiong i sam hi. Hanciam leng a tangtang om hi cihna hi. Tua hanciam lopi in bel bangmah hong piang lo ding hi. Tua zuau thu tawh ong letmat lei ziau tawh nuntakna pen pilna nei lopi a buaih ngah kei cihte pawl pen amah i gam i lei a i kiam nading hi. Tua hi manah i biakinnte sung Pasian bia takpi ding, Pasian tawh kimuh naisak ding. I sanginnte ah pilna mah ngah nading, pilna picing, pilna kuitung i muh nading. Siate kiang nausang naupangten sia aw, sia aw bangte hiam cih thu dong ding. Lai ong nading ciang bek hi lo ding. Lai ong in bangmah thei mel lo cihte si tai lo hi. Mah tua lai cih pen ong takpi ding, thei takpi ding, mi zong pia khia zo takpi ding. Tua pen lai pilna, lai siamna i ci hi. Tua hileh i khua i tui ah upna tawh, pilna tawh ma pangkhawm leng, gamsung gampuam i khuaituite tawh zong khut kilenin khut khat tawi khe khat khai bang na sem khawm leng i khuaituite hong nopci ding hi. I sanginnte a pilna kingah ding hi. I biakinnte ah Pasian gam kimalep ding hi. Tua hi leh i khua pen khua nopci Pasian gam a malep khua i hih nadingin ah hanciam ni ci-in ah i zahtak hanthawn ning. Lungdam mahmah hi. Lungdam hi. Tuni-in ah eite lakah leitung thu, kha thu hi ta leh thu manpha i zat thei ing leh i nuntakpih ing leh a kizang paih thei ing thu manpha tampi tak hong pulak ahi Zogam siampi Bishop Felix Topa'n cidamna, ludamna, khansauna thuphate hong piaksak sesem ta hen. Amen. A tute hong van zo sesem in Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tu-in ah i vekpi in ah dingto in ah vantung thungetna la-in sa-in tawpkhak thungetna le siampi, Zogam siampi Bishop Felix i thupha piakna tawh i hunte hial bawl hi hang. Kote Pa aw, na min siangtho ta hen. Na gam nuampi hong tung hen la, na min hong sang ta hen. Van ah na deihna kicing bang, lei ah zong kicing hen. Vangliatna le ukna khempeuh a tawntung nang ahi. Nisim a kisam nek le dawn tuni-in zong hong pia in. Hong mawhte ka maisak bang un, ko mawh hong maisak in. Themna hong thuaksak kei inla, mawhna pan hong hon in. Vangliatna le ukna khempeuh a tawntung nang ahi. Vekpi in a khuk ding in a siampi lianpa thupha piakna sang tawng. Topa Pasian in note tawh omkhawm ta hen. Na kha tawh zong om ta hen. Vanglian Topa Pasian, Pa, a Tapa, Kha Siangtho in note tungah thupha hong pia hen la, hong cing hong kem tawntung ta hen. Amen. Kong kem ding a, Topa Pasian hong sawl vantungmi aw, ngaihsut un, guan inla, an sung zan cing kem ta in. Pa, Tapa, Kha Siangtho minin. Amen. A khuakhua pana pawi sim a hong paite hi ta leh, thusin a hong paite hi ta leh,